Johan bung 3 cang 30 kan siar a si len, amah cu a ṭhangso ding ih kei cu ka ṭumsuk ding timi kan hmu. Nangmah lam cemral vivo aw. Ziangahtile nangmah na langtum tuk le keimah ka langtum tuk ahcun Pathian min an hmu thei lo. Keimah timi in kan nun in mawn le ka ruangah timi in in uk tikah Jesuh a sunglawi thei lo. Baptisma petu Johan cun cemral vivo ding a si thu a phuangsuak ih a cemral ngam taktak. Kaa lawng ih cemral tangdor midang zawnruat si loin a tak rori ih nun ih langter a thupi. Kan tisa duhnak lam a cemral vivo tikah kan sunglam minung thlarau duhnak kanmah ah a langsuak vivo ṭheu. Pathian suang lo ih na suanawknak, na porhawknak le kan hngalhnak pawl hmuahhmuah cemral vivo in ziangkim hi a zaangfahnak zarah a si ti hi kan nun ah tum sawn seh. Nangmah lam ih na uar suanawknak le tluangkhawnnak a cemral vivo a si len Pathian ih mawinak, cahnak le thiltitheinak huham a langsuak ding ih mi in Pathian na nun ruangah an thangṭhat in an sunloih ding a si. Curuangah Pathian hmaiah cemral vivo aw. Na cemral ngam zat sianzat in Pathian na nun ah a sunglawi ding. Khrih hrangah na cemral a si len a hrangah mi sunglawi na si ding. Curuangah nangmah lamah cemral vivo hmaisa aw.